Au cœur de la forêt, le loup gris s'arrête près d'une flaque d'eau, son regard attiré par son propre reflet. Un soupir s'échappe, une vague visible de mécontentement se propageant dans sa fourrure. Il affronte son image avec le cœur lourd, ses yeux reflétant une profonde aspiration au changement. D'une voix empreinte de nostalgie, le loup avoue « Je suis fatigué d'être gris ». Un chuchotement résolu lui échappe « Je veux être différent ». Au cœur de la forêt, un loup découvre un coin de myrtille mûre. Poussé par un désir fantasque, le loup se frotte contre les baies, tentant de teindre sa fourrure d'un bleu vibrant. Le loup s'approche d'une flaque d'eau, scrutant son reflet avec une anticipation pleine d'espoir. La déception se lit sur son visage alors qu'il ne voit que quelques taches bleues au milieu de sa fourrure majoritairement grise. Au fond de la forêt, le loup marche péniblement, sa frustration grandissant à chaque pas. Un éclair de fourrure en hauteur, l'écureuil apparaît, perché sur une branche. L'écureuil gazouille. Je suggère des baies rouges. Le loup s'arrête, la tête inclinée, considérant le conseil de l'écureuil avec une lueur d'espoir. Au cœur de la forêt, le loup découvre une grappe de baies rouges vibrantes. Une idée jaillit dans les yeux du loup. Il commence à s'enduire de jus de baie sur tout son pelage. Le loup se couvre méthodiquement, transformant sa fourrure avec le liquide cramoisi. Il marque une pause, contemplant son reflet, pour constater qu'il est maintenant rose et non rouge. La déception submerge le loup alors que son plan échoue, lui laissant une nouvelle couleur indésirable. Un grognement frustré s'échappe du loup alors qu'il contemple sa situation inattendue et colorée. Au bord de la rivière, le loup essaye frénétiquement d'enlever la teinture rose, mais en vain. Chaque éclaboussure ne fait qu'approfondir son désespoir alors que la couleur se fixe, le transformant en une rose affreuse et souillée. L'eau claire reflète son image déformée. Un prédateur autrefois redoutable, maintenant souillé et humilié. Il griffe désespérément sa fourrure, mais le rose ne fait que s'étaler, un témoignage moqueur de ses efforts vains. Le loup est maintenant complètement couvert de boue, sa fourrure paraissant de plus en plus grotesque. Au cœur de la forêt, un loup solitaire erre, son regard balayant le paysage tranquille. Un lapin, le nez frétillant de curiosité, apparaît, brisant le silence de la forêt. Avec une lueur espiègle dans les yeux, Lapin défie le loup. « Pourquoi ne te roules-tu pas dans la boue? Tu serais brun alors !» Le loup s'arrête, son expression impénétrable alors qu'il encaisse la raillerie de Lapin. La forêt observe, retenant son souffle, tandis que le couple improbable s'engage dans un jeu d'esprit. Au cœur du marais, un loup s'adonne joyeusement à l'étreinte terreuse de la boue. Son pelage, autrefois immaculé, désormais taché de brun, témoigne de son abandon joueur. Malgré le changement de couleur, un sentiment de malaise persistant commence à s'installer. Il examine sa nouvelle teinte terreuse avec un mélange de curiosité et de malaise. La boue s'accroche lourdement, un rappel constant de son escapade boueuse. Un désir de propreté le tenaille, un contraste saisissant avec sa réalité boueuse. La lumière du soleil filtre à travers la canopée de la forêt alors que le loup se déplace avec discrétion. Un kaléidoscope d'oiseaux colorés voltige à travers les arbres, captivant son regard. Une idée jaillit dans l'esprit du loup, déclenchant une transformation fantasme. Il ramasse les feuilles mortes, les collant à sa fourrure, essayant d'imiter les plumes vibrantes des oiseaux. Au cœur de la forêt, un loup se tient, vêtu d'un étrange déguisement de feuilles, ressemblant à un épouvantail de fortune. Les feuilles tombent en cascade autour du loup, chaque feuille qui tombe accentuant son apparence absurde. Le loup reste immobile. Les feuilles continuent de tomber, accentuant le sentiment d'absurdité. Le loup est maintenant en grande partie découvert, regarde autour de lui, ses yeux reflétant une prise de conscience naissante de sa situation ridicule. Le loup se tient seul, les dernières feuilles voltigent vers le sol, l'exposant et l'humiliant complètement. Dans la forêt dense, un loup solitaire erre, ses yeux scrutant les arbres anciens. Le loup s'arrête, son regard attiré par un hibou sage perché en hauteur. Le hibou est assis avec majesté, ses yeux anciens remplis de savoir. Le hibou brise le silence, sa voix résonnant à travers les arbres. « Pourquoi veux-tu être quelqu'un d'autre ?» Les oreilles du loup se dressent, son expression mêlant surprise et contemplation. Au cœur de la forêt, un loup se tient dans une clairière ensoleillée. Le loup commence à se confier, sa voix s'adoucissant d'une vulnérabilité nouvelle. Un hibou perché sur une haute branche écoute attentivement, ses yeux sages fixés sur le loup en dessous. Il partage son désir le plus profond, être aimé et accepté, et non craint. La chouette écoute patiemment, ses plumes légèrement froissées par une brise légère.
Le loup lève les yeux vers le hibou, une lueur d'espoir dans ses yeux alors qu'il attend une réponse. La lumière du soleil traverse la canopée de la forêt, créant une mosaïque d'ombre et de lumière sur le sol de la forêt. Très haut, un hibou est perché sur une branche. Ses yeux brillent d'une sagesse ancienne. Le hibou brise le silence, sa voix résonnant à travers les arbres. Votre couleur n'a rien à voir avec votre valeur. Le regard du hibou s'intensifie, ses mots portant le poids des siècles. C'est ce que tu fais qui compte. L'ancienne forêt écoute, absorbant la leçon intemporelle du hibou. La lumière du soleil filtre à travers la canopée de la forêt alors que le loup s'arrête, les mots du hibou résonnant dans ses pensées. Il réfléchit à une vie passée à essayer de se transformer plutôt que d'embrasser son vrai moi. Une brise légère murmure à travers les arbres, portant le parfum de pin et de terre. Le loup ferme les yeux, une compréhension nouvelle le submergeant alors qu'il accepte sa nature. La forêt reste immobile, le loup désormais en paix parmi les ombres tachetées et les feuilles murmurantes. Au cœur de la forêt, un petit agneau s'avance avec hésitation, son corps tremblant de peur. Une rencontre inattendue se produit lorsque l'agneau s'approche d'un loup, sa peur palpable à chaque pas. Au lieu d'un grognement menaçant, le loup salue l'agneau avec un doux sourire, une tournure surprenante dans la forêt. L'agneau s'arrête, son petit corps tremblant alors qu'il s'approche prudemment du loup apparemment amical. Le sourire du loup s'élargit, une invitation silencieuse à l'agneau, défiant l'ordre naturel du prédateur et de la proie. Dans ce moment de gentillesse inattendue, la forêt retient son souffle, témoin d'une amitié improbable qui commence à éclore. Au fond de la forêt, un agneau tremble, son petit corps submergé par la peur. Soudain, l'agneau s'immobilise, ses tremblements s'apaisant alors qu'il rassemble son courage. Loup s'avance, sa présence imposante, mais sa voix douce. Loup reassure softly. « N'aie pas peur, je ne te ferai pas de mal. » L'agneau observe Loup avec prudence, ses yeux écarquillés mêlant crainte et curiosité. Loup tend lentement une main, offrant un geste de paix à l'agneau méfiant. Au cœur de la forêt, un loup et un agneau se tiennent face à face, l'air chargé d'une tension tacite. Une conversation hésitante commence, la voix douce de l'agneau contrastant fortement avec le ton bourru du loup. Alors que les mots coulent, l'attitude du loup s'adoucit, une curiosité inhabituelle scintillant dans ses yeux. Le loup hésite, une lueur de compréhension traversant son visage alors qu'il considère les paroles de l'agneau. Un sourire subtil illumine les lèvres du loup alors qu'il réalise la joie inattendue d'aider les autres. Le loup se tient droit, un sentiment de détermination nouveau l'envahissant alors qu'il embrasse son talent inattendu. Au cœur de la forêt, une scène inhabituelle se déroule, attirant l'attention des créatures voisines. Attirées par une harmonie inhabituelle, les créatures des bois se rassemblent pour assister à l'inattendu. La forêt observe, stupéfaite, alors que le loup parle doucement à l'agneau, une scène défiant les lois sévères de la nature. Des murmures se propagent à travers les arbres alors que l'impossible devient réalité, un loup bon et doux avec un agneau. Un silence de mort tombe sur la forêt, tandis que les autres animaux regardent avec une stupeur muette. Au cœur de la forêt, une douce lumière filtre à travers la canopée, projetant une lueur sereine sur les animaux prudents qui observent le loup de loin. Leur peur commence à s'estomper lorsqu'ils remarquent les yeux doux du loup et sa posture non menaçante, un contraste saisissant avec leurs attentes initiales. Des murmures se propagent dans le groupe alors qu'ils partagent leurs observations, le courage grandissant progressivement parmi eux. Le loup reste immobile, une invitation silencieuse à s'approcher, ses yeux doux reflétant la douce lumière de la forêt. Au cœur de la forêt, un loup se tient entouré de ses nouveaux compagnons. Il ressent un sentiment d'appartenance écrasant, un sentiment qu'il a longtemps désiré. Un sourire authentique se répand sur son visage, reflétant la joie pure qu'il habite. Son bonheur se répand, touchant chacun de ses amis. La forêt semble célébrer avec lui, baignée dans la lueur chaleureuse de l'acceptation. La forêt est baignée par la lueur chaude du soleil couchant, peignant la scène de teintes dorées. Le loup, dont la fourrure est encore grise, s'arrête près d'une flaque, un sentiment de contentement évident dans son regard. Il contemple son reflet, un moment tranquille de reconnaissance de soi dans la forêt sereine. Une vague de bonheur submerge le loup lorsqu'il voit son reflet dans l'eau, réaffirmant sa place dans la forêt tranquille. Au cœur de la forêt, une voix résonne avec une acceptation nouvelle. Les arbres se dressent, témoins silencieux de sa transformation intérieure. Il murmure « Je suis gris, et c'est parfait. Je n'ai pas besoin de changer pour être aimé. » Un sentiment de paix l'envahit, se mêlant au calme de la forêt. Sous le couvert de la nuit, le loup se tient au milieu de ses nouveaux compagnons. Baigné dans la lueur éthérée de la lune, le loup lève la tête. N'étant plus un cri de terreur, son hurlement résonne dans la forêt, désormais un chant triomphant.
Ses compagnons écoutent, les yeux brillants d'une joie partagée dans l'obscurité. La forêt semble répondre, les ombres dansant au rythme de sa liberté retrouvée. Le hurlement triomphant du loup remplit la nuit, un signe d'espoir et d'appartenance. La forêt s'éveille à la tombée de la nuit, ses profondeurs ombragées grouillant de créatures invisibles. Un loup solitaire lève la tête, un hurlement primal déchirant le silence. D'autres animaux émergent, leurs yeux brillant dans l'obscurité alors qu'ils répondent à l'appel. Le chœur s'amplifie, une symphonie de la nature résonnant à travers les arbres anciens. Le son résonne, enveloppant la forêt dans une étreinte harmonieuse. La nuit palpite de vie, chaque créature unie dans une sérénade partagée. Sous la douce lueur de la lune, la forêt murmure des histoires de paix. Un loup solitaire, baigné de lumière argentée, découvre enfin le réconfort qu'il recherchait depuis longtemps. Ses yeux reflètent la beauté sereine de son environnement paisible. Le loup gris se fond parfaitement dans la forêt éclairée par la lune. Le cœur du loup gris ne fait plus qu'un avec la nature. Alors que l'aube se lève, le loup est assis au sommet de la colline, une silhouette contre le ciel qui s'éveille. Avec son paquet à ses côtés, il trouve du réconfort dans la promesse tranquille d'un nouveau jour. Le soleil levant baigne le paysage d'or, reflétant la chaleur dans son cœur. En cet instant, il comprend. Il est là où il doit être, libre et épanoui. La colline devient son royaume, la meute sa famille, et le lever du soleil son éternel espoir.